Mo 1,70,000 kg. O thaichuk hwnkhe mo bumung Miyazaki, mo Japan ni chara tumani, mo tabuk oro Esrai bazar gana o kaisa thaichuk bagan, oro manthogo elaka hwnkhe Esrai para no, mo Bolkathar bai Sunai bazar ni kwcharo Esrai bazar gana o mo manthogo. Nini bumung khe? Ani bumung khai Ajit Debbarma, mo Phone number? Phone number 9863876350. O bagan malik khe borok no. Yang khe Chachu bazar, Sunai bazar, aroni thik phaikha hwnkhe eko oro norok haikhe nuknai gate, oro flag rok kaijak tongo. Hwnkhe yang hwnkhe Borok Katal thangmani lama. O jaga kaisa bike swnammani dogan tongo. Oro phaikha hwnkhe norok yang twi thangkhe no, eko gate twi thangkhe no norok malaini eko oro. O nok rok tangjak tongmani thik kheno chengwi thangkha ta ayang o bagan hwnkhe. Ni sagat do. Mo hwnkhe American variety. Mo bini bumung khe Red Parma hwno. Mo bo o bagano no mano. Thik ase. Nang bumung khe? Ang bumung khe Oboni Debbarma, ang o je sanani bwtano. Acha, omo belai naithok kon hari kwchak kwchak do. Hwnkhe yang phaisidi. Mo hwnkhe belai thaichuk jat kaham, belai kobo kothok. Indian Amrapali hinwi bo sinijago. Obo Esrai bazarni sasingo sai kwlangkha, ani bondhu no Ajit Debbarma, bini bagano manthogo. Belai kaham, chanani thangwi bo belai kothok. Mo hai thaichuk khub naithok kha manglak. Omo khe motamoti bebak jaga tongbai na. Belai hambai media no, tini ni o thaichuk ni bumung khai Bastri, India no mano. Tamo? Bastri bumung. Bastara. Bastra bumung. Guys, India no mano. Chwng mo thaichuk no chana moto, mane, chainai khe sai manai, phalwi bo painani aram manai. Mo khe Bastara thaichuk. Bastara. Omo India ni na? India ni. Oro bo manai. Thik ase. Hambai. O thaichuk hwnkhe Thailand ni varieties, obo tabuk o Chachu, Esrai bazar ni hati o no manai, tabuk o jaga kaisa park tongo, oro no manai, khub kothok, chehara se sitra phano, belai khe chanani khe belai khe moja abo thaichuk. Omo ni bumung tamo? Abo khe Bar Tera. Ani? Bar Tera. Bari Tero da, Baro Tero? Bari Tera. Bari Tero. Bari Tero thoro, Bari Tero thaichuk. Mwkhang sitra man nasik di. Chanani khe khub Thokma khe bai si do. Khaisok manjak khai silamba. Belai khe kothok. Mo hwnkhe Gurmoti, mo chwng agi Bangladesh o mano, mo Bangladesh ni chwng chara tumani, obo o jaga o no tabuk Esrai bazar gana o no pai manai, mo khub kothok kwtwi, kwtwi, mane kwthwng phano belai kwtwi mo, moni bumung khe Gurmoti. O Gurmoti omo Bangladesh o se jotoni bumung kora na? Obo bikhato, Bangladesh ni bikhato mo hwnkhe Gurmoti. Mo tabuk o jaga o manthok kha, jotono paina khe pai mano. Da sagat nini bumung khe? Ang bumung Sopon Debbarma, ang bini buphayung kwlaio. Moni thaichuk ni bumung khe Ornimika, mo jat khub kotor. Ornimika? Ornimika. Tam bwrwi ni bumung hai? Bwrwi ni bumung haino, hai phano mo Thailand ni ta, oro manthok kha tabuk, chana hwnkhe jotono phai mano, kaham chai khai sai manai. Aswkno hambai. Ornimika ni mwkhang naisidi ko. Omba o ko amra haising tonglai na, mwkhang sitra. Yang teibo tongo. Ba, omo le chehara naithokmani. Borok bo naithok, obo ma mwchang kha na. Thailand ni, ani bo hwnkha Thailand ni Chiang Mai himani mung. Obo thaichuk ni mung no, kubo kwtwi obo thobo thogo aswkno chainai phibai di norok bo. Thik ase. Nang bumung khe? Kobita Debbarma. Nang khe? Ani mung hwnkhe banana mango, China ni tumani chara twi hwnna ta. China ni. China ni. Mo hai phano colour wngya kho, hai phano belai thogo mo. Ta colour wng sukya kho ta. Tei koyek din pore hwnkhe red wng thanai. Thik ase. Mo ta green colour kho ta kisa. Thaichuk mo. Thaichuk mo se, thaichuk ri paikha bo. Ang advertise khaina bagwi se nai tongkha tai ko. Acha. Ano advertise kisa khaijini songkhe ba. Oro chini kakani oro manthogo thaichuk, Esrai bazar, Bolkathar area no khobjago Sunai bai kwcharo, o jaga kaham khe mano, o tini ni simi 10 tarik jora, o phalnai na kaka. Offer o phalnai 50 taka khai kg paluk kita kg 50 taka khai manai 10 tarik jora tini simi. Tini bwswk, 4 tarik. 4 tarik simi 10 tarik jora offer nai 50 taka khai. Thik ase. Hwnkhe oro khe tini udbodon khaimani din ba kholokmani din kono de omo. Mo omo hai khe tonbai gra kha ta. Hwnkhe koita variety tongo o jaga o? Total bwswk khe? Ano oro tabuk motamoti joto 10ta varieties tongo. Wah. O China rokni, Thailand rokni, o Hong Kong rokni. Obo aroni do waising direct tubu call khlai. Mo aroni tubuya Kolkata ni hote chara tubui oro kaikha ta. Nwng khe Kolkata ni se order rw na? Kolkata ni order rwi oro chara tubui kaikha ta. Koi bosor kakha nwng oboro? Mo minimum 3 bosor to kaisuk khe ko, emne 34 mas rok wngkha ta mo kaimani. Anoro khum chara rok bo norok manai je tongmani oro jotono phunuknai. Hwnkhe nini je kunu program rogo hwnkhe oro nini wngko bara bo mannai, top system bo scenery rok akorok norok jogajog khai mano. Norok scenery rok bwskango khaijak tongo phunukgana. Mahai top rok bo bini oro bara twlang thangna program sogram khe original ta. Morok khe yang beraini phaimani sakha di. Tini beraini phaimani sakha di yang. Kok sakha di. Bahai sakha di biyang berai kha. Ko bagan bwrwlaima ta park. Ticket de mare? Mariya, free. Tini ticket naya na? Ticket free. Yang omo khe pura park bo swnam tonwi rwkha nijini puisa bai khlai. Bini oro bo berai di, podre pod bo pai tong thung khe mogodam rok, thaichuk wng thung, je kunu wng thung. Lubia porjonto manthok wi ko lubia. Amra hwnkha hwnkhe nadi ko totor tor wngkha je thai tong bai khe kwbangma ebo. Ma khe banana phu thaichuk. Bini oro yang mura thaisa, hwnkhe yang bo thaisa tong phiro. Kuai rok bo paina khe paimano kuai bo kwbangma. Yang khe bui picnic chanani phaibai ta, omo khe nadi yango Khumulwng park ni hai line khe naithok khe swnamjak. Iko nukha da? Norok onyo jaga thangkhe park o thangkhe sudo park ni khum rok simi nuknai. Oro hwnkhe park o phaikhe thaichuk chadi, komla chadi, tam chanai. Obwswk thaichuk bo kwbangma jat tongwi ko. Phantok se pai tlang thangmano. Muya tlang thangmano. Khum bwsa tlang thangmano. Thaichuk chara tlangmano. Lichi chara tlangmano. Kuai paimano. Mogodam paimano. Lubia paimano. Amra paimano. Tam painai. Borai pai tlangmano. Thalik pai tlang thangmano. Kuai pai tlang thangmano. Thepung pai tlang thangmano. O jaga hwnkha hwnkhe obo hai jat. Tripura ni jotoni top number one park hwnkhe komo wngkha na. Iko moso bo tongo. Oi. Moso, moso nadi, moso bangmani. O ma. Nadi, moso bo tong thang norok. Goyam chana, goyam chao di. Habai kok kara sang khe thai tongbai. Mongkang kosgani gairing. Bathakjaknai. Twima kotorma pura nokbar sip sip oro bathagwi. Goyang phungle. Yang khe kuthuk. Hi yang tola tongnai rok phunuk bai diba. Oro bwskango borok oro line khlai oro nok kuchuk kuchuk khlai tangjaknai khe oro teibo aram wngsinai. Chana nwngna bathakna bagwi. Chwng khe haino chini tong khaching photong phuru na. Mogodam, mogodam kwra? Mogodam kwra phobo. Kai khali kaina bagwi tonjak ta. Kwtwi jat obo. Kg 100 ta phal na kaka bo. Mangkha karasa karasa khe thai tongmai khe ko. Chwrai bwsa luku boni punjo khakmani jat bini mo. Ano mo khe yapha khoksa habai nangnani. Sungwi sima tono bo sungwi hwnkhe hao se berai tongmani. Jan taka thaiman bini oro. Tei morok tei marang khlasa. Ho. Mo koi kg rok kana? 1 kg no. 1 kg ni par wngjak na. Ba, tam chini nogo kaima rok khe thaiya. Burung bwchap. Obo hai naithok naithok ha nangjak. Thaichuk chara plus iko bo chana rok muchung khe paina rok muchung kha khe norok bini ro phaidi, oro phaidi hwnkhe omo Borok Kathal bai Sunaini kwnwi kwcharo Yasrai bazar gana o hindi. Bono call khai phaidi. Khe tam sanmung sakdi last o. Oh, oro ano oro je bagano phaina hwnkhe phaimano tini hwnkhe 4 June tarik 10 tarik porjonto half puisa bai phaljaknai, je thaichuk 100 taka, a thaichuk 50 taka phaljaknai 10 tarik June porjonto. Norok phaimano, tini simi phaimano, khana simi phaidi, 10 tarik porjonto kwlai khe mannai. Je thaichuk 200 hwnkhe abo 100 khe mannai. Morok hwnkhe 100 khe mannai, je o thaichuk kwchak rok hwnkhe. Acha, acha, acha. Half, half. Half, half. 10 tarik porjonto. Ada hwnkhe phalaiman sui. Nwng tini onek khosanai na? Thaichuk bagan udbodon khaimani bo tin chengmani di. Hambai. Thaichuk bo masa o, tei misti kaisa kaisa masa o nani. Aboni bagwi tini simi udbodon khairikha. Ek sapta jora romwi norok dakti phaidi, misti bo masa o no, thaichuk bo dam kom, 50% discount. Tai thaichuk bo je chai mansak chai thangmano. Lab no lab. Lab no lab. Thaichuk koi kg ka nailigen kaisa, iko tabuk 00. 1 kg 70 gram kao. Mo thaisa. Hingke kha tei bwsong chini agriculture department theke chini borom gwnang sir phai sok phaijak, kisa porichoi rwdi sir. Ani mung khe Bidyajoy Debbarma, ang oro Hejamara agriculture superintendent, khe chini Hejamara agriculture sub division ni. Tini tamo babikha? Aro phai naiphimani, belai khe mane tongthokma sal tini, like bo tini chini takhuk Ajit Debbarma, bo i bagan ni like bubagra da hinai ba malik. Bo je tini omo hai bini bagano je bo phiyogwi rwkha. Tini bini je bibhinno rokom je oro 8 theke 10 rokom bini mane exotic varieties mango bo kaikha. Kaimani yagulo bini omo mane fruiting stage phainai tabuk bo tabuk phalnani chengkha. Tini no phiyogwi rwo je amchaini borok rokni bagwi wngya khe whole state ni borok jara jara interested. Je phainai paiphainai muchuknai borokni bagwi tini bo gate phiyok rwkha je tini hoite phai paiphai mano hwnwi. Hwnkhe oro variety specially bo Katimon, hwnkhe tai wngkha Chiang Mai, hwnkhe tai bini je banana, amorokno bai bisi focus khaikha. Alka variety rok bo tongo, Bari 4, Bari rok. Chini oro MIDS scheme tongo, hwnkhe aro chwng maintenance rok rwnani chwng bwskango chwng rwnai, hwnkhe tai wngkha bo tongo, aro chwng training bo na, ekdom scientific training bo chwng pura hands on training bo rwnai, ang bono invite khaikha ani office o, sata jora nai phaidi hinwi, wngya khe chwng phano phainai oro rwnai kok kwrwi. Hwnkhe tai hwnkhe chwng state plan, state plan o chini exotic varieties omo haino je kainani kaisa sep tongo. Hwnkhe aro jodi bo teibo jaga rikha hwnkhe bini pholoknani scope tongo, hwnkhe chwng aro bo chubachu rwnai hinwi ang mane ang saka to bono. Yang khe agriculture department ni madam song khe borok bai do sagri sir phaimani nini aro bahai wngjakha bwkha bomo hai ma tong. Obo da puila na first time na? Borok sir song mono puila phaio, ang tini invite rikha. Hwnkhe borok ano swkango emne mogodam bwchwlwi sweet corn rok akorok rikha ano. Hwnkhe ang abo tubui bongthani manwi kaikha oro rogo. Kaham no wngkha, puisa rok phalwi kaham no mankha. Hwnkhe borok tini phaimani ang onek bongno wngkha hamjak, onek kaham, ang onek khusi wngkha borok phaima bagwi ani oro. Tam nang, tam chubajakna nang? Tam nang khuk tongmani? Ani oro to nangma khe to tabuk jabra ramano machine tisin rok nango, hwnkhe sasong jotoi mankhe ba borok bo rina chesta khainai no ano. Hwnkhe je bongni bo, je bongni budget tongmani borok bo ri mankhe borok rina hinwi sakha ano, bongni je thani tongo abo rina hinwi sakha ta. Chubachu ni kok sana thang khe teisa satai kwlaio je bini rok bagan to ekdom kotorma. Hwnkhe actually chwng saimano jokhon chwng unless chwng bo machinery use khaiya sak chwng kuno wngkha bo samungo chwng profit twi maya, yak bai jeswk khainai hwnkhe chini cost, mane chini khoros bari thango. Hwnkhe abono uansugwino ang je bini area bo kotorma ba ang bono kuno machinery rok rwnani bagwi chaitoknai bwskango, je jabra tangjaknai machine rok, amo hai rok jodi ang rwnani chesta khainai. Tasara bini omo kaisa bumung nukmani gate o nukmani je Madhumala Nursery hinwi nai. To amo to bini abo just officially abo registration khaijak kho, hwnkhe ang bono saka thaisingo je amo registration khaidi, ang chubai rwnai registration ni process no, and chwng license rinai, nursery license, hwnkhe and then jodi aboni pore hwnkhe bo kuno je planting material no, amorok swnamwi nai bo khe phalnani muchung hwnkhe abo teibo easy wngnai process, abono ang bono saka tini je amo further go nadi hinwi initiative nadi je aguk phaidi hinwi hwnkhe ang chubanai saka ta. O sir song phai visit khai phaimani, borok omo hai khe kok sai kwlangmani, phwrwngwi kwlangmani, norok bomo hai wngjakha bwkhani kok saidi. Nwng omo idea boroni thik mankha saka do? Mo idea de, idea to ang to bekar borok. Mo thaichuk rok kaiya koi ulo phalwi solinani a chinta dhara niji niji khaiwi no thaichuk rok kaikha ta. Boro nuk, bomo hai samro nuk, bomo video da nuk, bui bai da phwrwngjak, tam bomo hai? Mo hwnkhe ang mobile o, YouTube o naimani Kolkata rogo tei thaichuk bagan rok nugo kaham kaham. Chara phalma bo aro no nugo nursery center rokni phunukmani. Hwnkhe abo nugwi no aro no hote chara tubui ang oro kaikha ta. Mobile nugwi se swrwngo na? Mobile o nugwi Kolkata rokni bagan rok nugwi, mobile nugwi ang abo nai kaikha ta. Waisa phano thangya khuna le baira? Ang thangkha Kolkata dui tin bar thangkha, ang nijeno thangwi chara naharo. o phone number rok khe aro jaga rok khe bai khe sini kisa? Ang abo eko Sealdah station o thangwi, aro no hote wngkha local train Guma station o thangwi, Guma station gana rogo no nursery center tongo. Aro thangwi nijeno thangwi naiwi pai order khai kha ta. Hwnkhe mobile rogo no nwng number rok mankha ta? A number naiwi na location nai thangkha ta. Kok salainai? Kok salainai. Logi samno twlang? Ang sachung thango. Kiriya da? Kiriya. Puila phuru bwswk mal tubukha, tam tam tubukha? Puila phuru tei ko chara prothom phuru wngkha ang o lama kinar je kainani scenery, abo se naharo 70,000 ni. O je lama kinar je scenery kaima ta. Aphuru thaichuk rok kunu phano tubuya ko? Thaichuk rok kunu phano tuya ko. Sudu scenery simi kai kha ta lama kina kina. Oro kaisa park system bui gurijaknai khainani. Hwnkhe aboni 10 bosor khe ang chinta khaikha, oro to sudu gurijaknai simi bai ani rojgar wngya, oro kwcharo thaichuk bo ma kainai, thaichuk phalwi ulo rojgar khaina nangana. Ni 10 bosor khe thaichuk teisa nahari kai ukha ta. O 70,000 nwng bai khe income khlai tongkha tam? Ang khati man de naikhe mungsa swk phalwi. Eko robi soso rok khaio ang, eko kheto mulai tulai, niji krisok mai rok, wngko kheto khaio mai rok phalwi akoi twlang kha ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhe 70,000 swbaimani kunu da phaikha sa a bosoro? A bosoro to abo to kunu phaiya, o lama kinaro je scenery naithokni bagwi kaimani abo to kunu rojgar wngya. Hwnkhe aboni pore? Aboni pore khe 10 bosoro kai eko thaichuk chara naharwi kai kha ta, eko tabuk eko taklai bai motamuti 3 bosor no emni 30 mas rok, 32 mas rok wngkha na. Hwnkhe second time o bwswk nahar kha sa nwng? Second time o thaichuk naharkha 60,000 ni chara. Thangwi? Thangwi ang. Tam bai tubu? Train bai. Acha. Train o bukhai kapta. Ang je somoi chara prothom pai kaiphuru, aphuru Miyazaki thaichuk charani dam 1000 taka phangsa charani dam. Hwnkhe o chengmai rok antwino 700 taka rok. Banana bo antwino 700 taka rok chara aro no rate. Hwnkhe nwng abo samung tangma ma khati ukha ta, hai da? Puila o 70,000 do invest khai paikha, abo do phailiya. Phailiya. Hwnkhe tei se khati man ha ukha ta. Khati man har kha ta. Total invest bwswk rok khaikha nwng o bagan no? Ang to oro total invest to abo wngsa saimaya, kamla to minimum maso minimum thangya mano 20,000 taka rok ani kamla labour ni uporok thango tabuk bo poriskar rok khai tonmani maso. O rang boron phaise? Eko haino eko oro mogodam rok kaio bibinno bosoro kuai phalo taklai phalka 2 lakh 40 ni a kuai phalmani puisa rok baino oro kamla rok rita khatiwi. Acha, nokni rang tei onyo jaga samung tangwi hajira tangwi oro swbaiya da nang? Nango. Rang bai da khlai man? Oro rang bai maya nango, ang ani buphang bagan tongo, buphang rok phalkha hwnkhe abo oro invest khaikha rang. Total bwswk rok ma swbai khe na 2-3 bosoro? Lab da bising tong, loss da bising tong nini tabuk? Tabuk swk to oro lab to wngya kho, lab wngya phano eko bwkha thwiya khai tong ta. Tai bwswk rok tong khna tei uthoknani? Uthokna to eko thaichuk rok to taklai se prothom hinani kok. Sema to khub phalkha na 10,000 swk rang rok se o thaidrop. Acha, acha. Hwnkhe taklai khe to asa khaio 1500 kg, 2000 kg ni bising ma phalani ta. Lab se phaiya kho ta na? Hi lab wngya kho. Chengdrop ba? Chengdrop. Bwkha thwiglak na bole na? Hi bwkha thwiya. Ang khainai ang je tamo hwnai bono je tei 4-5 bosor jotoi bono buphang rok tor khe se ani rojgar phaiya la, tabuk kwtal bo borok phaiya sa. Thik ase. Hingke khang tei bwswk chwng phailaino nailaino chini Tiprasa khlaima bo chwng chubalaino pai chalaino norok phaidi guri phaidi nai phaidi oro picnic bo chai mano kwbangma podre pod norok o jaga pai bwtwlang thang mano. Hingke tini bagwi chwng sinai jotono hambai.